Ott Monte Carlo ralli on ees ootamas. Monte on nagu ikka Monte, et seal ei saa kunagi täpselt teada, millised on ilmastikutingimused ja nii edasi. See on ralli, justkui nagu hooaeg ei hakka seal peale veel, aga punkte juba jaotatakse. Samas ralli, mida ilmselt kõik võita tahavad ka. Sul see veel puudub? No, Monte on kindlasti aastas üks kõige keerulisemaid rallisid ja kuna ta on esimene ralli hooajas, siis ilmselgelt on ka ilmselgelt ongi kõige keerulisem koht, kus üldse alustada, siis leida oma esimene rütm ja antud hetkel siis õppida uut autot ja nii edasi. Aga samas võib-olla see teeb isegi selle uue auto õppimise kuidagi natuke lihtsamaks, kuna olud on alati keerulised. Ta ei ole ralli, kus sõidetakse maksimumid, on pigem ralli, kus üritatakse strateegiliselt teha õiged otsuseid ja alati olla stabiilselt kiire. Et üldiselt see on see, mis siis ralli lõpuks tulemusi toob. Kui kuskil on Gravel Crew nii-öelda eessõitja roll väga suur, siis Montes on see kahtlemata kõige suurem nendest kalendris olevatest rallidest, kus neid kasutada saab. Kes sul seast sõidavad seda? Jah, see on ralli, kuhu üldiselt keegi ei taha seda tööd tegema tulla. Et eks see vastutus on seal suur ja olgem ausad, et see ei ole kõige lihtsam ja lahedam töö ka. Aga kuna Martin Kangur on seal juba aastad käinud, siis eks ta on omamoodi vana kala seal ja tuleb teeb seda see aasta ka. Seal on see aasta 25% katsetest on täiesti uued. Ikkagi nuputavad välja. Ma täpselt ei saagi aru, kust nad leiavad neid teid, aga nad leiavad. Et 25% teid on täiesti uued. Seal on alati olnud probleeme mobiilleviga, kust peab oma vahel suhtlema just selle Gravel Crew asjadega. Põhimõtteliselt ma saan vanade katsete peal või ülesõitudel teil vist on enam-vähem juba mingid punktid paigas, kus see mobiililevi on. Uutel katsetel seda nüüd jälle enam ei ole, et see töö vajab ka kõik veel tegemist. Seal on erinevad süsteemid, et eks mingid asju tehakse üle telefoni, olenevad kuidas aeg on ja mingeid legende lihtsalt saadetakse jooksikutega siis katsestarti, et eks neid strateegiaid on erinevaid, kuidas seda informatsiooni kätte saada. Aga see mobiillevi probleem reaalselt eksisteeribki, et teil on olnud sellega probleeme? No, ma ei tea, isegi Kärlal on kohti, kus ei ole mobiililevi, et siis ilmselgelt Alpides on see täiesti normaalne. Montes pannakse võitja paika mis päeval? Pühapäeva lõunal. Ehk see nii-öelda jääb lõpu peale see aasta? No, raske öelda, aga suure tõenäosusega tavaliselt viimasel ajal ta nii on. On su oma peas mingi plaan, kus kohas sina tahaksid võib-olla rohkem pushida kui mitte? Kõik oleneb vastavalt enesetundele ja enesekindlusele. Et ralli ei ole uus, aga meeskond on uus ja minu jaoks ikkagi mingil määral olud on uued. Et hakkame ralliga peale vaatama, kuidas enesetunne lubab ja kuidas siis enesetunne on võrreldes kiirusega. Et eks me selle peale hakkame vaikselt ehitama, aga ma usun, kui me esimese ralli poole suudame konkurentsis olla ja siis kiiretele meestele ligidal olla, siis eks mingil hetkel tuleb kiirust tõsta, aga kõik seda näeb ralli jooksul. Ja Monte ajaks oled sa teinud teste kui palju? Palju sa nüüd jõuad testida veel? 2 päeva saab enne Montet siis Monte jaoks. Kilomeetrit tuleb kokku siis mingi? No ma ei oska öelda, siuke 500 kilomeetrit. Ja see on puhtalt nii-öelda Monte Carlo teede test, et see ei ole mitte midagi muud? See on ainult Monte, jah. Edu sulle ka Monte Carlos loomulikult ja mina ootan küll, et see ogi nii-öelda skalp seal ära võetakse, et kaua ta ikka nüüd paugutab see koduteedel. No vaatame, mis teha. Aitäh!